uyasikhathalela ebusuku awulala wozeli ugadene nathi xa bephangela bebheke emisebenzini uyabanakekela yolonto uDavide kwenye indawo athi uyini umuntu lento umnonelele kangaka yamkhathalela umuntu siyabulela Thixo unakekelwa nguwe uba ubungumuntu osowusilahlile Thixo asenzi kakuhle akhondo sibhetele ngayo bathi uyasigcina usithe wawo ngengube emhlophe Nkosi kakhulu ke Thixo qhubeka usigcina usigcine sinje singamadlakadlaka siyilento siyo kodwa usigcine usithande DJ Isaac Yo. Yo, ndinentsebenzo. Yo, ndisebenzile. Yo, umntana lo. Umntana ke lo. Yo, inkosi ne. Yawuthanga inkosi. Yo, hayi baby ndibuyile wethu. Nabo bekunzima. Hayi ndibuyile. Ngithe ndabuya. Yo. Hayi suka. Uright abantwana. Uright abantwana kunini umkile izinto nazana sezindlini. Oko kumkile wena uthi uyobhanda izinto onazanazo. Izonke izidla ezithen kodwa ubhanda ezithen kodwa ubhanda ezithen. Zonke zahlutha abanda ezithen uyahlutha wena ezithen. Uyahlutha. Imali ndicacisa yona into ebenzekayo kule mnobe ndihamba ndithe sihamba noShwenyu. Sathi sakwazithi noShwenyu. Wafika abafana abachaya ilento yabo bafika abafana basilanduka basibuthela loo mali besenayo basikhaba qha ke ngondathi ke wo uShwenyu hayi awunayikarati Ulimenemene ubani igama lakho ubani mavuthela Dani umavuthela ukunuka ngapha awukho right wena behloko ndizambuza uma athi le ndithethayo ndizambuza le ndithe because ayikho uyaxoka ndihlele apha ndihlele nawe ndihlele lento yakho ba uthi uyophanda uyindoda enjani wena ehambayo ubuye nelezitani endlini mini yonke uhambele ukubhanqa mavuthela ukunuka hayi kodwa akulantuka uyafana ushici akafani noxaka sawubambisa wethu kusawubambisa kusathe sibe right sizawuphuma imali zikatata sizawuphuma uphuma ke imali ke uma utata wasweleka uswele utata lijoni ezibandisitsho imali zobujoni baby ziphuma kade thatha ixesha uyabona akulantuka uzitya kuwe nechips zabantwana Ngake loo ndenzela baby ndenzela ntoba baby sibambise sukhumba kodwa kaloku yazibana ndikucholaphi ndandikucholaphi ukumntu wayesukaphi wena wedwa hayi ndiyaqala udibane nomntu onje ngawe ofana nawe ndiyaqala udibane ofana nawe odwa abantwana ndiyabakhetha kunawe ndikhetha bona kunawe way more better than you whoa ithini lento yakho iphi imali Mamela mntanam ndithe ndikaphuma kwaSipha laa mlungu waphayana uyaphethe isukesi ngapha nangapha uthi ke ndincede apho ndiyodiphozitha apha e-FNB kunamaphara phaa so ke ngoku uzoba yi-security yam ndiza kunika imali yokuthi ndabe ndiqomba nantsi imali yekhaya lam sithe sisaphuma njalo ke apha kwafika ingqushu yabantu kwasisiphithiphithi hayi ke kwanyanzeleka into yobana ke ngoku eneneni ndibe bodyguard ndathatha omnye oyi-1 ndamkhapha ezantsi kwanyuka i-briefcase enye kwathi sa imali nabo ke ngoku abathengi ngoku bezithaphulela phaa kwamela ke ngoku umntanam nampu lona ke ngoku ikhuphumpu ndathatha lo mlungu ndamphosa ngapha
Kanti xa ndisithi hey kunento isiqhumo esilapha ngumpu ndathatha umpu ndadubula Wena hey ndiyadubula mna wondibona uRambo ndabadubula kwathi sanga abantu woxola imali. ndizamile uchola imali abantu bayandogqitha abantu So yonke le nto ibalisayo, the bottom line akho mali. Awuzanga namali. sizoba nayo imali ntana How am I supposed to go on Instagram? yinto nonto ngoku Jonga apha siqhenke, whatever you call yourself. Mna ndashiya utata kaEnzo ndisiza kule poverty yakho. le nto katata kaEnzo andiyithandi ngoku kunye nosithwenjwa ngoku umntu ozilungeleyo usithwenjwa Sizawutya ukulunga. bendithengile nje igrosari kanyaka upheleyo nje na yintoni ungayiboni imizamo yam Uthenga ikhombo, ndithini ikhombo, zayitya njani ikhombo? Utata Enzo bendithengela igrosari eWoolworths. Bendisithi tin roof, ice cream nokutaka Enzo. Ndalahla imoya izawuza ne-tin roof next week Ngantoni? endodleni ndizayothengisala Khawuqale ngedata. I-AA. zoza ne-AA Ungamane usithi ngumntu wam ke phaa esitratweni. ngumntu kabani Hey. ungumntu kabani Hey. umphikisa wam andizakhayisi ngawe yazi xa ndisela ibhiya phaa kumane kubuza uba uphi umntu wakho asasiquva fondini asasiquva sam jongana ngoku ndibhizi apha bulela imini yonke isithandwa sakho siya kondlulela I'm a content creator, Strength. I'm a content creator. Ndihleli apha naye nedata. Ngoba kaloku uliqoki siyonje sithandwa uliqoki. Uliqoki. apha abantwana Bayeka abantwana abantwana bazova le nto siyithethayo apha bandijonge njani uzowuthoba isidima sam kule ndlu bayithandi mani ayithandi mani eyam I wonder utata Enzo angathini enondibona ndiphila lento ndiphilayo ndine-honorable phones ntontona ndiyandoba yinto endingabalayo. Ndingumntu we-iPhone mna, ndingumntu we-iPhone njengoba ngoku ingathi andinamva namphambili ngoku ndizise kwipoverty xoke ndini le ndoda ihamba imini yonke uduthi udubula bani wena ukwazela phumpu ndiqala ukhutshwa mna ndihambe ndiyokwenza intloko eJoburg ndibhukhe iflight eLondon ndiyokwenza nje intloko ndibuye ndizolala engqusho wena undixela ne-AA ndlula nebheki ndibuye mna uzondixelela ne-AA ndibo ndazifaka ethonsini ndaze ndahlala ethonsini lingekho like enjani lena ndiphilayo apha fane wahamba uzandifumana apha Gibela ibhasi ungasali Gibela ibhasi sihambe masanda Gibela ibhasi ungasali Gibela ibhasi sihambe masanda Gibela ibhasi ungasali Molo bhuti. Bengicela ubuza man. Oma-art noSithwenjwe ngabe bahlala phi? Ngobani obabuzayo? Oma-art noSithwenjwe. Apha eSouth Africa bakhona abo bantu abo? Come on, ngifuna ikhala. Hello? Ewe. Man, bendifakile imali engange 4,000 pha kuwe. Nabanye abantu banyusela imali bonke, i-5,000 kuyo umntwana. Imali ndibabhatele. Wena kuwe nganjani nangoku? Nangoku kumele fe ndifakile ngoku.
Nansi le nje. Nansi lo tsotsi wandithembisa ngemali nge-millions. Wathi umnyango mntanami. Uyambona ngoku? Hayi wena sizaphinda senze enye imali nangoku ndiselile imiliyoni esekingenile nangoku. Wo. Okay. Alright. Angazi laa moto ofendile ndibhatele kaloku, ufuna ibhatele laa moto nayo phaa.